Halo, what's up guys? Balik lagi di my YouTube channel Septian Adi Bagus. Udah lama nih, udah nggak bikin konten, udah hampir lebih dari 2 minggu ya. Terakhir kali bikin konten yaitu suka dukanya punya Honda CBR. Lalu sekarang sih tetap ya review. Review apakah itu? Review salah satu produk yaitu sepatu. Sepatu ini ibaratnya seperti kacang goreng lah, semua orang bisa mempunyainya. Mulai dari SMP sampai SMA, bahkan kuliah pun bisa memiliki itu. Tak terkecuali untuk karyawan, lalu untuk atlet, bahkan sampai artis pun ada yang memilikinya. Apakah itu? Yuk, check this out. Ya, sepatunya. Tada! Kenapa ya fans ya? Kenapa ya banyak yang tanya-tanya kenapa review fans kok nggak review Nike, Adidas, Puma atau apa ya? Pendapat gua pribadi sih fans. Kenapa mau review fans? Karena ibaratnya fans ini dari waktu ke waktu, tahun ke tahun, dia tidak pernah pudar lah karismanya. Dan apa ya, fans ini ibaratnya fleksibel lah buat kalian semua, buat seluruh golongan lah, dari anak SMP, SMA, lalu kuliah, dan juga karyawan kantoran lah, dan bahkan ada selebritis yang memakai fans itu loh. Dan ada juga atlet, beberapa atlet contohnya seperti ini, lalu seperti ini, dan ini. Fans saya rasa udah banyak orang tahu lah, udah banyak orang yang mengenalnya. Karena apa? Karena kualitasnya sendiri tuh. Karena fans kan identik dengan sepatu skateboard ya, dimana sepatu skateboard harus kuat tuh, bagian outsole, bagian uppernya. Jadi sekali beli ibaratnya kita bisa mempunyai sepatu yang tahan lama untuk beberapa waktu gitu. Jadi worth it lah dengan uang yang kita keluarkan, dengan kualitas dan sepatu yang kita dapatkan. Lalu sepatu apa yang kita review ini? Sesuai dengan judulnya, yaitu Old School Black White. Seperti apakah ini videonya? Check it out. Oke guys, sekarang kita review mulai dari boxnya dulu ya. Box depannya nih, ini fans. So ya, kebetulan fans yang gua pegang ini yang seri lama, seri pembuatan lama, bukan seri yang lama. Seri pembuatan yang lama. Karena apa? Karena boxnya ini masih model lama ya. Kita lihat nih, tuh masih model lama, tagnya juga tag lama. Dimana yang model baru tagnya seperti ini. Oke, sudah. Habis itu nih, di dalam boxnya ada biasa lah plastik-plastik pembungkus sepatunya. Maaf ya berantakan karena tadi udah buat lepas nih. Nah, ini sepatunya, karena yang ditunggu-tunggu. Susah banget. Oke. Ini nih, ambil salah satu contoh aja ya. Kita taruh. Wih, keren coy. Vans Old School Black White. Mantap kali, paten nih. Oke, bisa dilihat nih Vans. Kita review dari outsole dulu. Vans terkenal dengan sepatu skateboard, di mana sepatu skateboard harus kuat, harus menapak telapak kaki yang secara tidak langsung berbenturan dengan papan skate ataupun dengan alas aspal ya, yang dimana itu keras, dimana dan bantalan ini, outsole ini empuk lah. Kan terbuat dari apa? Dari karet yang mencegah untuk mengurangi slip dan benturan dari tanah langsung. Oke, untuk outsole sih standar ya, waffle lah, ibaratnya orang-orang berkata ini waffle. Dimana kodenya di sini kode EVB, kelihatan apa tidak ini? Maaf ya nggak kelihatan, EVB. Oke. Lalu untuk midsole sih biasa ya, putih itu dibalut dengan apa ya, ini karet putih, dan di belakangnya ada tulisan Fans of the Wall. Oke, ada tulisan Fans of the Wall.
Lalu ya ini ada tagnya nih, cuma tag biasa nih, Fans of the Wall. Lumayan lah bagi kalian yang barusan beli, dapat tag seperti ini buat cindera mata lah, oleh-oleh lah. Gue pernah gitu bully fans. Lalu untuk upper ada dua bahan di sini ya. Bagian two box atau depannya ini dari sweat halus ya. Sweat di sini juga apa ini ya, heelsnya, tumiknya ini juga dari sweat. Lalu di bagian lubang tali ini juga sweat. Lalu di bagian dalam sepatu ini dari kanvas, luarnya juga dari kanvas. Dan logo jazz strapnya ini seperti kulit ya. Lalu di sini ada jahitan-jahitan, sini juga, di dalam juga ada jahitan. Dan di bagian insole di dalamnya ini yang seri klasik, tidak bisa dicopot ya, standar seperti ini tapi empuk, nyaman dipakai dan pas banget di kaki. Untuk tali sih standar ya, gepeng gini ya, talinya standar. Untuk size tagnya nih, bisa kalian lihat nih, size tag kelihatan tidak? Oke, ini buatan mana nih? Vietnam, buatan Vietnam. Oke. Untuk harga, bagi kalian yang bertanya-tanya untuk harga berapa sih harganya Vans Old School ini? Vans Old School sekarang dibanderol secara resmi dijual secara resmi oleh PT Navia Retail Indonesia seharga 750.000. Tapi tenang, kalian bisa dapatkan Old School ini di beberapa toko-toko terpercaya online ya, online terpercaya di Instagram lah banyak tuh dengan bandrol yang sedikit di bawah harga retail. Tetapi ya gitu, size yang didapatkan juga tidak pasti. Terkadang ada size yang kita dapat, atau terkadang ada size besar dan size kecil. Itu pun harus juga cepet-cepetan sama pembeli yang lainnya. Ya susahnya kalau beli online seperti itu sih. Dapat murah, enak kan online. Oke. Overall untuk kelebihannya nyaman sih, dia kuat lah, pasti kuat. Karena apa? Karena dia sepatu ibaratnya basicnya dari skate, yang dimana dia harus memiliki durable yang sangat bagus, ketahanan sepatu yang sangat bagus, dia pasti kuat lah. Lalu kelebihannya bentuknya oke lah, klasik banget, cocok buat memakai setelan apa saja, buat celana yang kain, celana jeans, chinos, celana pendek, pakai ini pun semuanya masuk lah. Dengan outfit apapun cocok lah Vans, karena dia klasik lah, tidak bertele-tele seperti yang produk-produk Adidas, Nike yang tinggi-tinggi itu. Ini menurut saya worth it lah, bagus. Untuk kekurangan sih, kebetulan ini kan yang seri klasik ya. Kekurangan sih mungkin karena ini insole-nya sih tidak bisa dilepas dan sedikit tidak terlalu empuk lah ibaratnya. Jadi ya kurang nyaman dikit dibanding seri-seri yang Conficas, seri yang Fall itu kan bisa dilepas dan empuk ya. Apalagi yang seri Pro yang benar-benar buat skateboard itu empuk banget, bisa dilepas. Itu saja sih kelebihan dan kekurangannya. Selebihnya worth it. Oke guys, sekian lah review singkat dari gua buat kalian tentang apa itu Vans Old School, bagaimana impresinya pertama kali melihatnya. Ya, selebihnya kalau saya atau gua ada salah-salah, komen di bawah ya. Kalau misalnya ada kata-kata yang tidak sesuai dengan penjelasan, silahkan komen. Dan jangan lupa klik tombol subscribe dan tekan tombol loncengnya. Dan jangan lupa, jika kalian suka video ini, tekan tombol like-nya. Atau jika kalian komen saja sepuas-puasnya, tidak ada yang melarang. Komen, kalau bisa bagikan, share, biar gua bertambah banyak subscribernya. Oke? Sekian dulu guys video dari gua. Jika kalian ingin lebih banyak video ini, silahkan komen. Bang, tambahin dong cara impresinya pakai sepatu ini apa? Bang, tambahin dong Vans autentik gimana, Vans era gimana, silakan. Nanti kalau memang sesuai dengan apa yang saya harapkan, saya insya Allah akan membuat videonya. Jika memang tembus 200 like, 200 viewers,
saya akan buat video selanjutnya Fans Era. Oke guys, sekian video dari gua. See you, bye.